yapmayın. Hepinize ceza kitleteceğim, hepinize. Motorcuya da bak. Hep... Anladım dinmeye içimdeki bursuz. Hepsi emniyet şeridine bak. Bastıkları yere bak. Bak. Buyur. Uyanıklar ya. Ulan bari bu Ramazan günü yapmayın. Hepinize ceza kitleteceğim, hepinize. Motorcuya da bak. Hepinize rahat olun, hepinize. Rahat olun, hepinize. Ayıp be kardeşim. Şu Ramazan günü bunu yapmayın.